Ɛlo, mi nem na Abdul Mansaray frɔm di Koinadugu Falaba TV News. Tide na Wednesday, the 19th of September 2024. Di tɛm na 2:22 p.m. Wɛl, a de na One Mile. Dis na wan ples we pipul dɛn dɔn de gɛt tumɔs ɔf aksidɛnt bikɔs ɔf di rod. Ɛn ya na ples we ren de kam, i de distɔb dis kɔmyuniti. We ren de kam, wata de tek ɔl ova dis kɔmyuniti. So dis ples dɔn de gɛt ol dɛn we motoka dɛn kam, dɛn de it insay dɛn ol dɛn ya, dɛn motoka dɛn de gɛt prɔblɛm. Ɛn sem we so bayk dɛn dɔn de gɛt ishu na ya. So a dɔn si gud wok we Public Works de pan du na ya. Dis dɛn tek am on their own. Ɛn a disayd se, wɛl, pipul dɛn nid fɔ no. Divɛlɔpmɛnt is smɔl wan nɔ de, as wi ɔl de kray fɔ divɛlɔpmɛnt. Ɛn if wi gɛt gud pipul dɛn lɛk Alimu, we de tek ɔp dis chalenj fɔ si se sɔm say dɛn de we bad na Koinadugu Distrikt, i de mek am. Wi nid fɔ tɛl am tɛnki bikɔs i de spɛn in yon mɔni fɔ du kɔmyuniti wok. So a si dis granayt na ya we dɛn de kam prɛd jɔs fɔ lɛ pipul dɛn gɛt izi aksɛs fɔ pas na dis ples. So dɛn de pan wok yanda. A wan go de ɛn tɔk to dɛn ɛn sem we so tɛl dɛn tɛnki fɔ dis wok we dɛn de du. A gladi fɔ si dɛn kayn wok dɛn ya we de go ɔn na Koinadugu Distrikt. So lɛ wi go de ɛn a nid fɔ tɔk to di pɔsin we de pan wok yanda. A op se dɛn go tɔk to mi. Yu nem ɛn udat yu bi? Mi na Mohammed Dabo. A de wok fɔ Public Works, di sɔpɔt kɔdinetɔ, at the same time, di PRO. Ɔrayt, wi ɔl no se divɛlɔpmɛnt is smɔl wan nɔ de. Tɛl wi aw dis kam abawt. Wɛl, to be honest, dis wan we yu si wi so wi de du so, a nɔ ivin infɔm di supiriɔ, a min, di CEO, di projɛkt manija, ɛn ɔda siniɔ manejmɛnt staf. Mi jɔs si am se, as a kɔmpni we na a renowned kɔmpni, we na di pipul dɛn kɔmpni, we de na Kabala, na Koinadugu Distrikt, wi nɔ go de, wi yɛri se rod wan blɔk, rod wan fɔ pwɛl, ɛn wi gɛt di mins fɔ mek shɔ se wi salvej da sityueshɔn de. Ɛn as wi ɔl no se, dis kɔlvat na say we flɔdin bin de tek ples, ɛn na Public Works na we bin du am. Bɔt at the same time egen, dis patikyula eria, di pɔtol ɛn ɔda tin dɛn bin dɔn bɔku na dis rod. Wi si am se bikɔs ɔf di kray ɛn ɔda pipul dɛn, a si am se a nɔ nid fɔ kɔnsɔlt sɔmbɔdi ɔn dat wan. Na dat mek wi de so fɔ mek shɔ se wi mentena dis rod, bikɔs ivin di bɔs ɔ ɔda motoka dɛn de balans, yu no, dɛn de pas na. Ɛn na di shɔtɛst rod fɔ go insay di tɔŋship. Na dat mek wi de fɔ mek shɔ se wi mentena dis rod. Ɛni fyuchɔ plan de fɔ kolta dis smɔl say? Wɛl, a nɔ want fɔ kɔmɛnt ɔn dat wan bikɔs dat de du wit di kɔntrakchual agrimɛnt bitwin di gɔvmɛnt ɛn di kɔmpni. Oke. Bɔt as a de tɛl yu naw, dis wan, wi ɔndatek it bay Public Works fɔ mek shɔ se di pipul ɔf Koinadugu Distrikt, espɛshali Kabala Township, gɛt fri aksɛs to rod. Na in mek wi de so tide. Ɔrayt, so una tɛnki. Una de du wɛl, ɛn di pipul ɔf Koinadugu ɛn Falaba apreshiet wetin una de du. A want fɔ tɛl una tɛnki fɔ di gud wok, nɔt onli na ya, bɔt yu de si di kayn wok we una de du na da Dogolea ples. So wi want fɔ tɛl una tɛnki. Una kɔntinyu fɔ du di gud jɔb, yeah? Thank you very much, sir. On behalf of the people of Koinadugu and Falaba, wi want fɔ tɛl una tɛnki. Thank you very much. We appreciate. Yes, sir.